Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanriu da re. Asai March tarik 12 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. New Delhi, March tarik 11. Lok Sabha MP Alfred Kanngam S Arthur rui kum 2025 budget session khou Manipur tuang budget lam khou pian makmei ndauhna Manipur tuang ching khatni nzangc khang kalang baih baihna budget kasiamhlou khang Parliament budget session khou demand sw kan the. Outer Manipur Constituency Lok Sabha MP rui Manipur khang budget tiipat kanmei khatni supplementary grant kum 2024-25 tei Manipur latlu khou rui kaniw kaisam galouna tat bammei mansei 60,000 khang kakhatlou makmei budget de. Kalam thu mansei azuh rui kaniw kai khatni puatchei sw kasi ngam tina ramh swlou khang thay makna bam bam gay tuang e. Manipur latlu khou rui kaisam sw kasi gay kanmei tei crore 100 mbu tang kan tuang the tiki mi tei budget khou kazauh kan mak ge twna sa kan e. Budget khou tei ching khatni nzangc khang kalang baih baihna swloumei hei mpeyna kage nai e. Ntaw tuang budget hei akumhna ching khang azuh nzangc khang azuh twmei thay nina cho twna than kan e. Manipur tuang chingram 69 hei tribal community nunc rui lungc bam tuang e twna sa kan e. Tamenglong, March tarik 11. Annual Self Help Group Day, Mini Stadium, Tamenglong District Headquarter khou District Mission Management Unit, Tamenglong District, MSRLM, Department of RD and PR, Government of Manipur langna tatkei kan the. HAG Day khou tei D Meidinbui SDO Tamenglong rui chief guest swlou kan e. Kamung khou tei block guay tuang Village Level Federation Leaders, Tamenglong Block HAG Leaders and Members, CF khatni Bank Sakhis nunc kazauhna meipui tingdaw rui guang kazauhlou kan e. Teresa Dangmei, Program Coordinator, IBCB, MSRLM rui kamung khou tei HAG guay ta taanv ranvna taanna charuangc ta zay thaulou khang katiulou kan e. Kumna HAGs, VLF, CF khatni Bank Sakhis nunc tuang role khatni function lam khou ni dinclou kan e. Imphal, March tarik 11. Kuki-Zomei nunc rui indefinite bandh tatkei bammei lungc khou Kuki-Zo leaders khatni Ministry of Home Affairs representative rui Deputy Commissioner Office, Lamka, Churachandpur khou pang 6 khou pary ra kahouh kan the. Dialogue tei AK Mishra, MHA North East Advisor khatni Kuki Suspension of Operations Groups tuang interlocutor rui zayna tatkei kan tuang e. Pary ramei khou tei Kuki-Zo Council, Committee on Tribal Unity, Indigenous Tribal Leaders Forum, Kuki Inpi Churachandpur, ITAC khatni Zomi Council leaders nunc kazauh kan e. Mi da khou Kuki-Zomei rui lungmei bam guay khou indefinite shutdown hei ranv kuna bam e. Kumna asei mi tuang shutdown hei zaeng neih thumh tangmei the. Shutdown ranv diang ku kanmei tei Keithelmanbi Military Colony, Kangpokpi District khou protest tatkei bammei chabuan akhat ta security rui sw kabiuloumei tang thei kanmei zaeng rui e. Theihmei pumc tei kaniw tuang demand guang tang mak san laa thau lak ge twna ntaw Kangpokpi District Hospital morgue khou lou bam e. Total shutdown hei rui Manipur kapwm khou kungmei tiilouna bam the. Kumna Senapati District khou puatchei phungmei truck azuh hei Imphal patang nuh makna ding bam the twna cham tei rui tithay kan e. Imphal, March tarik 11. Kuki-Zo Council rui total shutdown kaniw rui lungmei bam guay khou lou kanmei rui Hengbung khatni T Khullen kak Senapati District National Highway 102 khou puat phungmei gari 500 mbu tat kan pat nuh makna ding bam the. Gari pang khou tei passenger buses, puatchei phungmei trucks, oil tankers nunc kazauh bam e. National Highway 102 hei Imphal, Kohima khatni Dimapur, Nagaland tat alamna Myanmar le India ta link sw bammei chang e. Senapati tuang SP Dharmendra theilayna police nunc rui ding bammei gari nunc khou sisuaimei pat mak khang CSO le twna zausin bam e twna sa kan e. Gari driver, handyman khatni passengers guay khang dui khatni kage naimei puatchei nunc nkhalou bam e twna sa kan e. Mi da khou Senapati District Students Association rui Kuki-Zo Council, Indigenous Tribal Leaders Forum khatni Kuki Students Organisation khou indefinite shutdown hei nthaklou khang zaenghuay kan the. Bandh hei rui Meitei khatni Kuki ta naramhna Nagas khatni baihmei community ta ni sw kabiu bam the twna sa kan e. Kumna non-Manipuri drivers nunc rui ni government khou chang hei laalou dat zay khang karamlou pu o, kalam thu gari khou tam nuhmei puat azuh kazauh bam e twna zaenghuay kan e. Imphal, March tarik 11. Former Chief Minister N Biren Singh rui February tarik 9 nung resign sw kanmei tang Manipur tuang government kathanc kasiamh dat khang kalungc khou kaphian bam gaymei ganv khou Union Home Minister Amit Shah na BJP leader Ajay Shah thiak swna Manipur tuang MLA asak ta call sw guangna minister bam tii puni dangka crore 4 tiu twna demand sw kanmei khou kazauhmei fraudster gaanv thumh ta Delhi Police rui nim kan the. Nim kanmei fraudster nunc ta Imphal phungc guangna Manipur Police Cyber Crime Department tuang custody khou lou bam the. Kumna kaniw ruh khou mbuna investigation tatkei bam puni twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Senior police official theilayna MLA nunc khou call sw guang kanmei tang Manipur Police rui BNS tuang section 368, 4 khatni 369 kanei bang khou FIR file swlou kan tuang e. MLA nunc rui call tei lwmsimei naimei zaeng rui authority nunc khou tithaylou kan tuang e. Kage naimei cham tithaymei. Computer course laalou nimei guay rui Barak Institute, Duithalong, V Grace Building, Post Office Tamenglong dang khou naina bam e. Khatni Gai Enterprise Computer Learning Centre, Tamenglong, Old Treasury Road, ZEO Office dang khou naina bam e. Mipu bam nei khou laalou nimei guay rui guangna zauclou nuh e. Gas cham. Asai March tarik 12 kum 2025 khou tarik 17 khou rui 22 January kum 2025 lungc khou gas booking swloumei serial number 21781 khou rui serial number 22068 nganv khang nzan puni. Kaman rui 954.50. Tamenglong tingnai luan. Banravbu tarik 12 kum 2024. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin zingbangc muang nai e. Banravbu tarik 13 kum 2025. Lauthuan tingriu nuh e, kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingpuan guang nuh e. Meic kaguayna cham kingchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.